Pāli භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද පපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් මජ්ක්‍ධිම නිකාය පළමුවන පොත් වහන්සේ මූලපරියාය වර්ගයේ පස්වන අනංගන සූත්‍රය. Anaṅgana suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho āyasmā sāriputto bhikkhū āmantesi āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Cattāro me āvuso puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Idhāvuso ekacco puggalo sāṅgaṇo va samāno atthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ nappajānāti. Idha panāvuso ekacco puggalo sāṅgaṇo va samāno atthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ pajānāti. Idhāvuso ekacco puggalo anaṅgaṇo va samāno natthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ nappajānāti. Idha panāvuso ekacco puggalo anaṅgaṇo va samāno natthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ pajānāti. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo sāṅgaṇo va samāno atthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ nappajānāti, ayaṃ imesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ sāṅgaṇānaṃ yeva sataṃ hīnapuriso akkhāyati. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo sāṅgaṇo va samāno atthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ imesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ sāṅgaṇānaṃ yeva sataṃ seṭṭhapuriso akkhāyati. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo anaṅgaṇo va samāno natthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ nappajānāti, ayaṃ imesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ anaṅgaṇānaṃ yeva sataṃ hīnapuriso akkhāyati. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo anaṅgaṇo va samāno natthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ imesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ anaṅgaṇānaṃ yeva sataṃ seṭṭhapuriso akkhāyatīti. Evaṃ vutte āyasmā mahāmoggallāno āyasmantaṃ sāriputtaṃ etadavoca: Ko nu kho āvuso sāriputta hetuko paccayo? Ko nu kho āvuso sāriputta hetu ko paccayo yenimesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ sāṅgaṇānaṃ yeva sataṃ eko hīnapuriso akkhāyati, eko seṭṭhapuriso akkhāyati? Ko panāvuso sāriputta hetu ko paccayo yenimesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ anaṅgaṇānaṃ yeva sataṃ eko hīnapuriso akkhāyati, eko seṭṭhapuriso akkhāyatīti? Tatrāvuso yāyaṃ puggalo sāṅgaṇo va samāno atthi me ajjhattaṃ aṅgananti yathābhūtaṃ nappajānāti, Tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ, na chandaṃ janessati, na vāyamessati, na chandaṃ janessati, na vāyamessati, na viriyaṃ ārabhissati, tassaggaṇassa pahānāya. So sarāgo sadoso samoho sāṅgaṇo saṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Seyyathāpi āvuso kaṃsapātī ābhatā āpanā vā kammārakulā vā virajena. Seyyathāpi āvuso kaṃsapātī ābhatā āpanā vā kammārakulā vā rajena ca malena ca pariyonadhā. Tamenaṃ sāmiko na ceva paribhuñjeyyaṃ, na ca pariyodapeyyuṃ, na ca pariyodapeyyuṃ, rajāpathe ca naṃ nikkhipeyyaṃ. Evaṃ hi sā āvuso kaṃsapātī aparena samayena saṅkiliṭṭhatarā assa malaggahitāti. Saṅkiliṭṭhatarā assa malaggahitāti. Evamāvusoti. Evameva kho āvuso yoyaṃ puggalo sāṅgaṇova samāno atthi me ajjhattaṃ aṅganaṃti yathābhūtaṃ nappajānāti, tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ, na chandaṃ janessati, na vāyamessati, na viriyaṃ ārabhissati, tassaggaṇassa pahānāya. So sarāgo sadoso samoho sāṅgaṇo saṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Tatrāvuso yoyaṃ puggalo sāṅgaṇova samāno atthi me ajjhattaṃ aṅganaṃti yathābhūtaṃ pajānāti, tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ, chandaṃ janessati, vāyamessati, viriyaṃ ārabhissati, tassaggaṇassa pahānāya. Tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ, chandaṃ janessati, vāyamessati, viriyaṃ ārabhissati, tassaggaṇassa pahānāya. So arāgo adoso amoho anaṅgaṇo asaṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Seyyathāpi āvuso kaṃsapātī ābhatā āpanā vā kammārakulā vā rajena ca malena ca pariyonadhā. Tamenaṃ sāmikā paribhuñjeyyañceva pariyodapeyyuñca. Tamenaṃ sāmikā paribhuñjeyyañceva pariyodapeyyuñca. Na ca naṃ rajāpathe nikkhipeyyuṃ. Evaṃ hi sā āvuso kaṃsapātī aparena samayena parisuddhā assa pariyodātāti. Evamāvusoti. Evameva kho āvuso yoyaṃ puggalo sāṅgaṇo samāno atthi me ajjhattaṃ aṅganaṃti yathābhūtaṃ pajānāti, tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ, chandaṃ janessati, vāyamessati, viriyaṃ ārabhissati, tassaggaṇassa pahānāya. So arāgo adoso amoho anaṅgaṇo asaṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Tatrāvuso yoyaṃ puggalo anaṅgaṇova samāno natthi me ajjhattaṃ aṅganaṃti yathābhūtaṃ nappajānāti, tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ, subhanimittaṃ manasi karissati. Tassa subhanimittassa manasikārārāgo cittaṃ anuddhaṃsessati. So sarāgo sadoso samoho sāṅgaṇo saṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Seyyathāpi āvuso kaṃsapātī ābhatā āpanā vā kammārakulā vā parisuddhā pariyodātā. Tamenaṃ sāmikā na ceva paribhuñjeyyuṃ, na ca pariyodapeyyuṃ, rajāpathe ca naṃ nikkhipeyyuṃ. Evaṃ hi sā āvuso kaṃsapātī aparena samayena saṅkiliṭṭhā assa malaggahitāti. Evamāvusoti. Evameva kho āvuso yoyaṃ puggalo anaṅgaṇova samāno Natthi me ajjhattaṃ aṅganaṃti yathābhūtaṃ nappajānāti. Tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ subhanimittaṃ manasi karissati. Tassa subhanimittassa manasikārarāgo cittaṃ anuddhaṃsessati. So sarāgo sadoso samoho sāṅgano saṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo anaṅgano samāno. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo anaṅgano samāno natthi me ajjhattaṃ aṅganaṃti yathābhūtaṃ pajānāti. Tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ subhanimittaṃ na manasi karissati. Tassa subhanimittassa amanasikārarāgo cittaṃ nānuddhaṃsessati. So arāgo adoso amoho anaṅgano asaṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Seyyathāpi āvuso kaṃsapātī ābhatā āpanā vā kammārakulā vā parisuddhā pariyodātā. Tamenaṃ sāmikā paribhuñjeyyuñceva pariyodapeyyuñca. Na cenaṃ rajāpathe nikkhipeyyuṃ. Evaṃ hi sā āvuso kaṃsapātī aparena samayena parisuddhatarā assa pariyodāti. Evamāvusoti. Evameva kho āvuso yāyaṃ puggalo anaṅgano samāno natthi me ajjhattaṃ. Evameva kho āvuso yāyaṃ puggalo anaṅgano samāno natthi me ajjhattaṃ aṅganaṃti yathābhūtaṃ pajānāti. Tassetaṃ pāṭikaṅkhaṃ subhanimittaṃ na manasi karissati. Tassa subhanimittassa amanasikārarāgo cittaṃ nānuddhaṃsessati. So arāgo adoso amoho anaṅgano asaṅkiliṭṭhacitto kālaṃ karissati. Ayaṃ kho āvuso moggallāna hetu, ayaṃ paccayo. Yeni mesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ sāṅganānaṃ eva sataṃ, eko hīnapuriso akkhāyati, eko seṭṭhapuriso akkhāyati. Ayaṃ panāvuso moggallāna hetu, ayaṃ paccayo. Yeni mesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ anaṅganānaṃ eva sataṃ, eko hīnapuriso akkhāyati, eko seṭṭhapuriso akkhāyatīti. Aṅganaṃ aṅganaṃti āvuso vuccati, kissa nu kho etaṃ āvuso adhivacanaṃ yadidaṃ aṅganaṃti? Pāpakānaṃ kho etaṃ āvuso akusalānaṃ micchāvācārānaṃ adhivacanaṃ yadidaṃ aṅganaṃti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ idhekaccassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Āpattiñca vatāpanno assaṃ. Na cevamahaṃ bhikkhu jāneyyuṃ āpattiṃ āpannoti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ taṃ bhikkhuṃ bhikkhū jāneyyuṃ āpattiṃ āpannoti. Jānanti maṃ bhikkhū āpattiṃ āpannoti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo ca, yo ca paccayo, ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ idhekaccassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Āpattiñca vata āpanno assaṃ. Anuraho maṃ bhikkhū codeyyuṃ no saṅghamajjheti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ taṃ bhikkhuṃ bhikkhū saṅghamajjhe codeyyuṃ no anuraho. Saṅghamajjhe maṃ bhikkhū codenti no anurahoti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo ca, yo ca paccayo, ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ idhekaccassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Āpattiñca vata āpanno assaṃ, sappaṭipuggalo maṃ codeyya, no appaṭipuggaloti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ taṃ bhikkhuṃ appaṭipuggalo codeyya, no sappaṭipuggalo, appaṭipuggalo maṃ codeti, no sappaṭipuggaloti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo, yo ca appaccayo, ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata mameva satthā paṭipucchitvā paṭipucchitvā bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyya, na aññaṃ bhikkhuṃ satthā paṭipucchitvā paṭipucchitvā bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ aññaṃ bhikkhuṃ satthā paṭipucchitvā paṭipucchitvā bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyya, na taṃ bhikkhuṃ satthā paṭipucchitvā paṭipucchitvā bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyya. Aññaṃ bhikkhuṃ satthā paṭipucchitvā paṭipucchitvā bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseti, na maṃ satthā paṭipucchitvā paṭipucchitvā bhikkhūnaṃ dhammaṃ desetīti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo ca, yo ca appaccayo, ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata mameva bhikkhū purakkhatvā purakkhatvā gāmaṃ bhattāya paviseyyuṃ, na aññaṃ bhikkhuṃ bhikkhū purakkhatvā purakkhatvā gāmaṃ bhattāya paviseyyunti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ aññaṃ bhikkhuṃ bhikkhū purakkhatvā purakkhatvā gāmaṃ bhattāya paviseyyuṃ, na naṃ bhikkhuṃ bhikkhū purakkhatvā purakkhatvā gāmaṃ bhattāya paviseyyuṃ. Aññaṃ bhikkhuṃ bhikkhū purakkhatvā purakkhatvā gāmaṃ bhattāya pavisanti, na maṃ bhikkhū purakkhatvā purakkhatvā gāmaṃ bhattāya pavisantīti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo, yo ca appaccayo, ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata ahameva labheyyaṃ bhattagge aggāsanaṃ, aggodakaṃ, aggapiṇḍaṃ, na añño bhikkhu labheyya bhattagge aggāsanaṃ, aggodakaṃ, aggapiṇḍanti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ añño bhikkhu labheyya bhattagge aggāsanaṃ, aggodakaṃ, aggapiṇḍaṃ, na so bhikkhu labheyya bhattagge aggāsanaṃ, aggodakaṃ, aggapiṇḍaṃ. Añño bhikkhu labhati bhattagge aggāsanaṃ, aggodakaṃ, aggapiṇḍaṃ. Nāhaṃ labhāmi bhattagge aggāsanaṃ, aggodakaṃ, aggapiṇḍanti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo ca, yo ceva kho āvuso kopo, yo ca appaccayo, ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata ahameva bhattagge bhuttāvī anumodeyyaṃ, na añño bhikkhu bhattagge bhuttāvī anumodeyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati, yaṃ añño bhikkhu bhattagge bhuttāvī anumodeyyaṃ, na so bhikkhu bhattagge bhuttāvī anumodeyya. Añño bhikkhu bhattagge bhuttāvī anumodati, nāhaṃ bhattagge bhuttāvī anumodāmīti, Nāhaṃ bhattagge bhuttāve anumodāmīti. Iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo yo cāpaccayo ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata ahameva ārāmagatānaṃ bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyyaṃ. Na añño bhikkhu ārāmagatānaṃ bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ añño bhikkhu ārāmagatānaṃ bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyya, na so bhikkhu ārāmagatānaṃ bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseyya. Añño bhikkhu ārāmagatānaṃ bhikkhūnaṃ dhammaṃ deseti, nāhaṃ ārāmagatānaṃ bhikkhūnaṃ dhammaṃ desemīti. Iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo yo cāpaccayo ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata ahameva ārāmagatānaṃ bhikkhunīnaṃ dhammaṃ deseyyaṃ, peyyālaṃ upāsakānaṃ dhammaṃ deseyyaṃ, peyyālaṃ upāsikānaṃ dhammaṃ deseyyaṃ. Na añño bhikkhu ārāmagatānaṃ upāsikānaṃ dhammaṃ deseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ añño bhikkhu ārāmagatānaṃ upāsikānaṃ dhammaṃ deseyya, na so bhikkhu ārāmagatānaṃ upāsikānaṃ dhammaṃ deseyya. Añño bhikkhu ārāmagatānaṃ upāsikānaṃ dhammaṃ deseti, nāhaṃ ārāmagatānaṃ upāsikānaṃ dhammaṃ desemīti. Iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo yo cāpaccayo ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata mameva bhikkhū sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyaṃ. Na aññaṃ bhikkhuṃ bhikkhū sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyunti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ aññaṃ bhikkhuṃ bhikkhū sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyaṃ, na taṃ bhikkhuṃ bhikkhū sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyaṃ. Aññaṃ bhikkhuṃ bhikkhū sakkaronti garukaronti mānenti pūjenti, na maṃ bhikkhū sakkaronti garukaronti mānenti pūjentīti. Iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo yo cāpaccayo ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata mameva bhikkhuniyo peyyālaṃ upāsakā peyyālaṃ upāsikā sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyaṃ, na aññaṃ bhikkhuṃ upāsikā sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyunti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ aññaṃ bhikkhuṃ upāsikā sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyaṃ, na taṃ bhikkhuṃ upāsikā sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyaṃ, na taṃ bhikkhuṃ upāsikā sakkareyyaṃ garukareyyaṃ māneyyaṃ pūjeyyaṃ. Aññaṃ bhikkhuṃ upāsikā sakkaronti garukaronti mānenti pūjenti, na maṃ upāsikā sakkaronti garukaronti mānenti pūjentīti. Iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo yo cāpaccayo ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: Aho vata ahameva lābhīyassaṃ paṇītānaṃ cīvarānaṃ, na añño bhikkhu lābhīyassa paṇītānaṃ cīvarānanti. Na añño bhikkhu lābhī assa paṇītānaṃ cīvarānanti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ añño bhikkhu lābhī assa paṇītānaṃ cīvarānaṃ, na so bhikkhu lābhī assa paṇītānaṃ cīvarānaṃ, añño bhikkhu lābhī paṇītānaṃ cīvarānaṃ, nāhaṃ lābhī paṇītānaṃ cīvarānanti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo yo ca appaccayo ubhayametaṃ aṅganaṃ. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ idhekacchassa bhikkhuno evaṃ icchā uppajjeyya: aho vata ahameva lābhī assaṃ paṇītānaṃ piṇḍapātānaṃ. Aho vata ahameva lābhī assaṃ paṇītānaṃ piṇḍapātānaṃ, peyyālaṃ paṇītānaṃ senāsanānaṃ, peyyālaṃ paṇītānaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Na añño bhikkhu lābhī assa paṇītānaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhārānanti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ āvuso vijjati yaṃ añño bhikkhu lābhī assa paṇītānaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ, na so bhikkhu lābhī assa paṇītānaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ, añño bhikkhu lābhī assa paṇītānaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ, nāhaṃ lābhī assaṃ paṇītānaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāranti, iti so kupito hoti appatīto. Yo ceva kho āvuso kopo yo ca appaccayo ubhayametaṃ aṅganaṃ. Imesaṃ kho etaṃ āvuso pāpakānaṃ akusalānaṃ icchāvacarānaṃ adhivacanaṃ yadidaṃ aṅgananti. Yassa kassaci āvuso bhikkhuno ime pāpakā akusalā icchāvacarā pahīnā dissanti ceva suyyanti ca, kiñcāpi so hoti āraññako paṇḍasenāsano piṇḍapātiko sapadānacārī pañcakūliko lūhacīvaradharo, atha kho naṃ sabrahmacārī neva sakkaronti, na garukaronti, na mānenti, na pūjenti. Taṃ kissa hetu? Tehi tassāyasmato pāpakā akusalā icchāvacarā appahīnā dissanti ceva suyyanti ca. Seyyathāpi āvuso kaṃsapāti ābhatā āpanā vā kammárakulā vā parisuddhā pariyodātā, tamenaṃ sāvakā, tamenaṃ sāmikā, ahikuṇapaṃ vā kukkurakuṇapaṃ vā manussakuṇapaṃ vā racayitvā aññissā kaṃsapātiyā paṭikujjitvā antarāpanaṃ paṭipajjeyyuṃ. Tamenaṃ jano disvā evaṃ vadeyya: Ambho, kimevidaṃ harīyati, jaññajaññaṃ viyāti. Tamenaṃ uṭṭhahitvā avāpuritvā olokeyya. Tassa sahadassanena amanāpatā, tassa sahadassaneva amanāpatā ca saṇṭhaheyya. Tassa sahadassanena amanāpatā ca saṇṭhaheyya. Paṭikūlatā ca saṇṭhaheyya. Jigucchatā ca saṇṭhaheyya. Jigacchitānampi na bhuttukāmo assa. Jigacchitānampi na bhuttukamyatā assa, pageva suhitānaṃ. Evameva kho āvuso yassa kassaci bhikkhuno ime pāpakā akusalā icchāvacarā appahīnā dissanti ceva suyyanti ca, kiñcāpi so hoti āraññako paṇḍasenāsano piṇḍapātiko sapadānacārī pañcakūliko lūhacīvaradharo, atha kho naṃ sabrahmacārī neva sakkaronti, na garukaronti, na mānenti, na pūjenti. Taṃ kissa hetu? Tehi tassāyasmato pāpakā akusalā icchāvacarā appahīnā dissanti ceva suyyanti ca. Yassa kassacci āvuso bhikkhuno ime pāpakā akusalā icchāvacarā pahīnā dissanti ceva suyyanti ca. Yassa kassacci āvuso bhikkhuno ime pāpakā akusalā icchāvacarā pahīnā dissanti ceva suyyanti ca. Kiñcāpi so hoti gāmantavihārī nemantaniko gahapati cīvaradharo. Atha kho naṃ sabrahmacārī sakkaronti garu karenti mānenti pūjenti. Atha kho naṃ sabrahmacārī sakkaronti garu karonti mānenti pūjenti. Taṃ kissa hetu? Tehi tassāyasmato pāpakā akusalā icchāvacarā pahīnā dissanti ceva suyyanti ca. Seyyathāpi āvuso kaṃsapāti ābhatā āpanaṃ vā kammārakulā vā, āpanā vā kammārakulā vā parisuddhā pariyodātā. Tamenaṃ sāmikā sālīnaṃ odanaṃ vicitakālakaṃ anekasūpaṃ anekabyañjanaṃ racayitvā aññissā kaṃsapātiyā paṭikujjitvā antarāpanaṃ paṭipajjeyyo. Tamenaṃ jano disvā evaṃ vadeyya: Ambho, kimevidaṃ harīyati, jaññajaññaṃ yāti. Tamenaṃ uṭṭhahitvā vā puritvā olokeyya, tassa sahadassanena manāpatā ca saṇṭhaheyya, appaṭikūlyatā ca saṇṭhaheyya, ajigucchatā ca saṇṭhaheyya. Suhitānampi bhotthukamyatā assa phageva jigacchatānaṃ. Suhitānampi bhotthukamyatā assa, suhitānampi bhotthukamyatā assa phageva jigacchitānaṃ. Evameva kho āvuso yassa kassacci bhikkhuno ime pāpakā akusalā icchāvacarā pahīnā dissanti ceva suyyanti ca. Kiñcāpi so hoti gāmantavihārī nemantiko gahapati cīvaradharo. Atha kho naṃ sabrahmacārī sakkaronti garu karonti mānenti pūjenti. Taṃ kissa hetu? Tehi tassāyasmato pāpakā akusalā icchāvacarā pahīnā dissanti ceva suyyanti cāti. Evaṃ vutte āyasmā mahāmoggallāno āyasmantaṃ sāriputtaṃ etadavoca: Upamāmaṃ āvuso sāriputta paṭibhātīti. Paṭibhātu taṃ āvuso moggallānāti. Ekamidāhaṃ āvuso samayaṃ rājagahe viharāmi giribbaje. Atha khvāhaṃ āvuso pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya rājagahaṃ piṇḍāya pāvisiṃ. Tena kho pana samayena sāmīti yānakāraputto rathassa nemiṃ tacchati. Tamenaṃ paṇḍuputto ājīvako purāṇayānakāraputto paccupaṭṭhito hoti. Atha kho āvuso paṇḍuputtassa ājīvakassa purāṇayānakāraputtassa evaṃ cetaso parivitakko udapādi: Aho athāyaṃ sāmīti yānakāraputto imissā nemiyā imañca vaṅkaṃ imañca jimhaṃ imañca dosaṃ imañca dosaṃ taccheyyaṃ, imañca dosaṃ taccheyya. Evāyaṃ nemī apagatavaṅkā apagatajimhā apagatadosā suddhāssa sārī patiṭṭhitāti. Yathā yathā kho āvuso paṇḍuputtassa ājīvakassa purāṇayānakāraputtassa cetaso parivitakko, yathā kho āvuso paṇḍuputtassa ājīvakassa purāṇayānakāraputtassa cetaso parivitakkitaṃ hoti, tathā tathā sāmīti yānakāraputto tassā nemiyā tañca vaṅkaṃ tañca jimhaṃ tañca dosaṃ tacchati. Yathā yathā kho āvuso paṇḍuputtassa ājīvakassa purāṇayānakāraputtassa cetaso parivitakkitaṃ hoti, Tathā tathā sāmīti ñāṇākāra putto tassa nemiyā tañca vaṅkaṃ tañca jimhaṃ tañca dosaṃ pacchati. Atha kho āvuso paṇḍuputto ājīvako purāṇañāṇakāra putto attamano attamanavācaṃ nicchāresi. Hadayāhadayaṃ maññe aññāya tacchatīti. Evameva kho āvuso ye te puggalā asaddhā jīvikaththā na saddhāgārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Saṭhā māyāvino keṭubhino uddhatā unnalā capalā mukharā vikiṇṇavācā indriyesu aguttadvārā bhojane amattaññuno jāgariyaṃ anuyutto sāmaññe anappekkhavanto sikkhāya na tibbagāravā bāhuḷikā sāthalikā okkamane pubbaṅgamā paviveke nikkhittadhurā kusītā hīnaviriyā kusītā hīnaviriyā muṭṭhasati asampajānā asamāhitā vibhantacittā duppaññā elamogā. Tesaṃ āyasmā Sāriputto iminā dhammapariyāyena hadayaṃ maññe aññāya tacchati. Ye pana te kulaputtā saddhāgārasmā anagāriyaṃ pabbajitā asaṭhā amāyāvino akeṭubhino anuddhatā anunnalā acapalā amukharā avikiṇṇavācā indriyesu guttadvārā bhojane mattaññuno jāgariyaṃ anuyuttā sāmaññe apekkhavanto sikkhāya tibbagāravā na bāhuḷikā na sāthalikā okkamane nikkhittadhurā paviveke pubbaṅgamā ārabbhaviriyā pahitattā upaṭṭhitasatī sampajānā samāhitā ekaggacittā paññāvanto anelamogā. Te āyasmato Sāriputtassa imaṃ dhammapariyāyaṃ sutvā pivanti maññe ghasanti maññe vacasā manasā ca. Sādhu vata bho, sādhu vata no, sādhu vata bho sabrahmacārī, akusalā vuṭṭhāpetvā kusalā patiṭṭhāpetīti. Seyyathāpi āvuso itthi vā puriso vā dāro yuvā maṇḍanakajātiko sīsaṃ nahāto uppalamālaṃ vā vassakamālaṃ vā atimuttakamālaṃ vā labhitvā ubhohi hatthehi paṭiggahetvā uttamaṅge sirasmiṃ patiṭṭhāpeyya. Evameva kho āvuso ye te kulaputtā saddhāgārasmā anagāriyaṃ pabbajitā asaṭhā amāyāvino akeṭubhino anuddatā anunnalā acapalā amukharā avikiṇṇavācā indriyesu guttadvārā bhojane mattaññuno jāgariyaṃ anuyuttā sāmaññe apekkhavanto sikkhāya tibbagāravā na bāhuḷikā na sāthalikā okkamane nikkhittadhurā paviveke pubbaṅgamā ārabbhaviriyā pahitattā upaṭṭhitasatī sampajānā samāhitā ekaggacittā paññāvanto anelamogā. Te āyasmato Sāriputtassa imaṃ dhammapariyāyaṃ sutvā pivanti maññe ghasanti maññe vacasā ceva manasā ca. Sādhu vata maṃ, sādhu vata bho sabrahmacārī, akusalā vuṭṭhāpetvā kusalā patiṭṭhāpetīti. Sādhu vata bho brahmacārī, akusalā vuṭṭhāpetvā kusalā patiṭṭhāpetīti. Itiha te ubho mahānāgā aññamaññassa subhāsitaṃ samanumodiṃsūti. Anaṅganasuttaṃ pañcamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයාණන් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.